kha sajaknai kha yokjaknai mangpili kasai phaikya bisingni kawi thangka bukhuk Priya deborma Sakgo hor khamani bebak no busa gananggai khamai tabuk blab blab kak sawi haikaba kesa sawi tongkha abo haino Sakgo rang kwrwi iri kwrwi tirprao naikha aguli sohorogo bebang naimasi naiye hamyani bagwi phatar hasteo haikaba kelekatao tlangwi nainani nangkha sike birala hospital nogo obo haikino tabuk 3 lakh rang nangwi tongmani bagwi borok ni Thani rang ri kwrwi chanani biyal kanani biyal busa khoroksani bupha tabuk takuk ojoi deborma bihik Priya ni bagwi Lukurok no kha kwar khlaiwi koi sahoka jotono khoksa khongni khlaiwi Chuba kha hangkaba hamrwi manai ani bihik Priya no hne Lukurok no koi kha lasiphono yogliya social media o phaiwi nukjagwi koinani nangkha Lukurok no brokni kamingkha khuwai Sankha Dakshin Ramchandra Ghat district Khuwai abo haikino takuk ojoi bihik Priya ni bagwi tabuk mokolbai kengtwibai khlaiwi tabuk machao salsa machaya khlaiwi obo haikino tonglaijak Lukurok no borok no joto Lukurok no kha kwar khlaiwi kisa Chuba baji hnwi borok koijajak tabuk borok kelikatao kwnwi no borok taikebo kwrwi logiwo kwnwi no tabuk takuk ojoi bai bukhuk Priya borok tabuk sak naijagwi tongo 3 lakh rang sanjakma bagwi tabuk wana chinta khlailai tonglaikha borok joto Lukurok no chubai mankha chanai hne borokni gpay number irikha gpay number wngkha 8798354907 borokni o gpay number o Chuba baji hne borok koikha hingke hamwi phainai tei joto Lukurok no Chuba nairok ni bagwi borok hamri sanhoka abo haino tamkok saka khnainaidi Kulumaiga ang Khwai Sankalani ang GB agatuna pete eper payment Kolkata BM Berala hospital arab plastic surgery tongni boro ana performani arab kun plastic surgery hospital kire oli bukhani simisi hospital arab operation kaimani bukhani operation kaiman hospital jaga kun plastic surgery hospital kire ge khlaimalia arab kun eper kagos lilia except khaliya boro ge health insurance government khajitei chobimani manmani 1,15,000 ang bosol lilia gan tabung rang blaini gabang nangai tongka ge kubuni hospital naimani ang ganawon kumi hospital naimani 3 lakh sanjago ge 3 lakh lang boro bahike rang manai bani yago rang ka bareng tongka te 5,000 moto rang ka bareng tongka abi yang lukuni phan nangai tongka noni help nang tongka luku khaga nang maya ganang rongna ang help nango te ang Cina yang ni MLA Menteri orang call kami bambara ano, an call no receive khlaya, respond pun ria, call habai jong receive khlaya, te ke ba MLA orang ke ba mul an number bolok khajak, respond khlaya, hamti mak jeng tong, gay, IM na call khlaya, bobo call ani respond pun ria, receive khlaya, ke boot mana puru siming si biji ke kapra layu. Ya si kong sabanya Cina ya si kong sabanya lak kuti rang sai siu but pas ngang kai menteri sau MLA sau but jadi mang pore ke MLA menteri ma pore ke Cina borong na dukariu jehura kerip borong no kerip jese jekini kini nukana nang sayan ngai kharai ngai hamya sayang puru ngai sobaya 1 lakh nang thani 5,000 nai 1 lakh nang thani 10,000 nai asuk bajing thanai ba kerip borong bahike chupa nai ba kahke bahike थांनाय बा अंगे थैया नांनाय ब्ले करी बरो बाहिके सुबाय मानाय बा एमएलए मंत्री से सुबाय माली हंके ते साबो सुबा सिनाय बा सरकार से सुबाय माली हंके एमएलए मंत्री तो सरकार ब्ले सरकार से सुबाय माली हंके जों करी बरो बाहिके पांचिनाय आमो लुकुरो बनर वानसुगै नायदि कासे आं हायनो दुका मासानाय दंना बिबद मानाय दंना थांनांगौ जों फन थाङै मैया रां फैसा करै गुनै Masana carang jumpa saya mia rangkusan kere gunoi. Seng tanglayo lama kasulai tani tanglayo dol kai. Masa mana ngai kajai. Menteri nukza ya. Baru bagari dam kai grup tonggo.
thangka gai boro bai echi tola thanda gai punghan bai mangso bai gai maicana hora jeng keri boro lama ka sugang gai je kunung sung mungsan bai pangtun misil meeting thang gai lama ka sugai lahar ka sugang gai jeng phaigang gai nogo keri boro rok misil su thang dong gai lama ka sun thani si thang dong gai lahar ka sun thani si thang dong gai jeng hora ka tang bai maicana tin nogo marung keri maisa keri boro ka tiki thu hora mai masaya manung ya kai hadi somosa keri gai gamro bujia sarkar bujia MLA mantri bujia keri borong bahai ke panci bahai ke lama ka sotani thang bahai ke bisilo thang bahai ke board di pas kai thamni gonoi MLA mantri masa mantri man bai ke ses paika mantri man kai paika board man kai pas kai paika mantri man kai MLA man kai paika lak sisi nai no nus nu ngala sakas khop di musu jadang nai 1 लाख nang thani 10,000 nai 5,000 nai pas paika nang Thwi tong thang tong sai mia kuno ate ke inga ba ya si kongsa banya lak kurur hicap putu hicap cai manu ya si kongsa banya nang fel thang puro bahai ke nang mantri MLA sai manai amar wan sunga nang keri borong nang bagi wan sunga nang ke ban bekhana duku phana ya te ke 1 लाख nang thani mini mang to 60,000 ori ke to musangu nang 3 लाख nang thani se nang 10,000 si 5,000 si ru ke bahai ke ngai nu boot gana puru ka 5 लाख से बेजी के सिरे खगoi cha nang yaman ke ame lukurok norok ba ang hagina dukhu manai tongna no wan sugui nai di je sabara ang video nai yo jotoni video nang nai yo basa yakung sogoi tongo basa kitini damage basa bekha nosto basa mokol nosto basa tumor rang keringi ma thuyo jotono norok nugui tongbanya nugui tong norok jotong nugui tong nong kepala jotong kepala klanya wasla klanya norok masige manung ya khye lama ka sutani thango misilu thango norok saga wasla klanya norok bujia nga klanya norok puru suru suba ang ke klaya ang saimanjak ang thangjak ang ga gi cheraye tong puru security kam khalayei ha lahar ka sulai puru hatai kotoro lahar ka sulai puru masige manung ya klayei tonglai puru langti langta ka tonglai puru ang security khlai jong haira bato sa ang nung ya khye thuya karaye hopung duiti khlaijak salo ang hajra bato je siriman chin borong siriman ang rang thumui de hajra batong nai rang thumui sung rang no holayu chathun nei amuni porman bi ko an kunu furkure an kunu sajo khaimas kire budi ma to Thwi tongara ri sai tongara ri sa sali am kai to busuk dukho kalaijak ang tabuk pasul sajar ang se ke help khaine kire mantri tongo kabang mano CM tongo kabang mano MBC tongo kabang mano EM tongo kabang mano ang sanai wasa ang sanai ang jiri khogoi sanai ang mede nakrai si ang jiri khogoi sanai ang but gana sung thaigatun lukurok kha ganang maya ganang rok norok buji nai je norok wasa masa se norok thega jang tongnai norok ti umar ganang Thwi tongo operation khaimia rang kring goi bobo thangna musungna bobo bihik busa bai ke ye tongna musungman tin tongna bobo wan sungma tongna emang nungma tongna bobo bihik busa yakre ma thango tangge subana kring gunoi luko hamrai khamia MLA mantri hamia sarkar hamia keri boro buhi subai mana jin ja khai 500 taka ji khang gai tam hati janai tam somosol khan janai tam no khati nai tam no noga he sayang khan nai yakung sogoi tongo ahi ma thuyo subana kering gunoi nasingnai kering gunoi boot puru kai beri sik himaya no phonto gari ja khlai talango yakung kojono phonto gari ja khai talang blasa nanya puru kai boot pasangai mantri pasangai puru kai tangi naya gaja no tangui naya abu yang lukurok nang payang musongo norok sa masa ya manung ya lama ka sutani thango lama hita ko misil meeting ko thango ha